Whoa! This one seems pretty tough. Hey! All right! Found some tasty-looking food. We got a keeper. Found some tasty-looking food. I wasn't expecting to find something this good. Now this is more like it. Damn it! Damn it! Damn it! Special beam cannon! Unleash your inner power! Damn it! Special beam cannon! Damn it! I can't move! Special beam! Damn it! Special beam cannon! Here! Here! Take, take! What? Here! Take this! Here! Take! What? This is... What? No! No! What? Oh no! This is it! What? Here! Take this! Here! Take this! What? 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 Oh no! Oh no! This is it! What? What? Oh no! This is it! What? This is too slow! Too slow! What? This is it! What? I can still fight! Lend me your energy! Big bang! Take this! Prepare yourself! Oh no! Now you what? Big Bang! What? What? Oh no, this is it! What? Oh no, this is it! Tesla! This is it! What? Believe it! Don't underestimate me! Believe it! This is it! This is it! This is it! This is it! Tesla! Here! Take this! Here! Take this! Hold on! What? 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 Oh no! This is it! No, you! What? Get here! Take this! Let me get. What? This is it! What? What? Here! Here! What? What? Here! Take this! Prepare yourself! What? This is it! This is it! Too slow! This is it! This is it! Don't underestimate me! Big Bang! Attack! Prepare yourself! What? I can still fight! Big Bang! Attack! Believe it! Do what you can. Eat this! Finally, some acceptable results. That was easy. Well, now, this could be fun. Looks like someone wants to die. Ooh. Energy from this thing is incredible. If I remember correctly, Gohan goes to school here. Now this is more like it. So, this is Gohan's school. These cars are interesting machines. You looking for something? Thanks a bunch! Huh, this ought to be of some use. Welcome. Thank you. Feel free to browse. Come back real soon. That Master Roshi must be popular. Everyone seems to know him. Looks like someone wants to die. Looks like someone wants to die. I'll make quick work of you. Here! Take this! tried. This'll end it! This'll end it! I'm feeling pretty limbered up. Looks like someone wants to die. That stone's shaped just like a bridge. Interesting. Nobody seems to remember that they were all killed by Buu. I wasn't expecting to find something this good. I wasn't expecting to find something this good. Whoa, this power is amazing. Whoa, this power is amazing. Well, now, this could be fun. I'll win, you'll see! Here! Take this! Damn it! Unleash your inner power! I can't move! So that's all, huh? This ought to prove useful. Looks like someone wants to die. I shall grant you any wish. State your wish. This is a rare stone. So, are you ready to begin your training? This is more like it. Looks to be a lot of room in that cave. Whoa, this power is amazing. Well now, this could be fun. Ooh, the energy from this thing is incredible. How's that sound? This is a rare stone. Whoa, this power is amazing. This is a rare stone. Well now, I'll make quick work of you. Unleash your inner power! You're not good at this. Looks like someone wants to die. So, are you ready to begin your training? I will eliminate I will be taking your energy. And what does a weakling like you hope to accomplish? I will eliminate. Here I go! Prepare yourself! Prepare yourself! And what does a weakling like you hope to accomplish? I will be taking your energy. I will eliminate. Special ready to die. Galick Gun! No, what have you? Here! Unleash your inner power! Unleash your inner power! Here! Why you? Galactic Donuts! The Mac Daddy of Justice! What? Nonsense! Damn it! Super Ghost Kamikaze! This is it! I will be taking your energy. And what does a weakling like you hope to accomplish? Here goes! Take this! Your energy! Primitive technology. Well, now, this might be good. Easy prey. What's a rock that large doing here? With a sizable rock. This one might provide a challenge. This one might provide a challenge. Well now. Well now, this might be good. I'd better eat something. I'm so hungry, I feel like I'm gonna keel over. This should sell for quite a bit. now. So, are you ready to begin your training? I shall grant you any wish. State your wish. So, are you ready to begin your training? So, are you ready to begin your training? Here I go! Now this is beyond the level of Super Saiyan. Lend me your energy! All right, I'll fight you! You... What? Kamehameha! Here! Unleash your inner power! Special beam cannon! Are you ready to die? What? That's it! You Galick Gun! That's it! It's over! Here! Prepare yourself! Believe it! This'll end it! Think you can beat the mighty Bonyu? I can tell this is going to be an easy victory for me. This is gonna take longer than I wanted it to. It's time to end this! You're starting to get on my nerves. How much longer are you gonna waste my time? I'm a lot sturdier than I look. You'll need to do better than that. And stop me now. There's no way in hell I miss. Here goes! What? Really? No way. Still got more in me. I'm not down for the count yet. It's time to end this. Now, disappear. Disappear. Here it comes! You're pretty good. I'll give you that. You look like you're a lot of fun. You're better than you look. Come on and fight. Time to end this. You're starting to get on my longer are you gonna waste my time? Lend me your... Okay, you're a dummy, but you've got heart. Go! Disappear! There's no way. This can't be right. I'm not supposed to be struggling like this. I'm going to make you pay for this. Galactic Donuts!